Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le ministre de la Sécurité, Mahamadou Sana, s'est entretenu hier avec les chefs coutumiers du Yargatenga dans la province du Koulpelogo à la suite des affrontements survenus le 8 novembre dernier entre des jeunes issus d'une même famille. Il a lancé un appel à l'ordre, à la discipline et au sens de responsabilité, tout en avertissant que de tels comportements ne seront plus tolérés. Rappelant que le véritable ennemi du Burkina Faso demeure le terrorisme, le ministre a exhorté les populations à privilégier le dialogue pour résoudre leurs différends. Quant aux autorités coutumières, elles se sont engagées à organiser une journée de pardon et de réconciliation. Nicolas Ouedraogo est désormais le nouveau secrétaire général de la CGTB. Il a été élu à l'issue du 8e congrès ordinaire tenu du 20 au 22 novembre 2025 à Ouagadougou. Il succède ainsi au docteur Moussa Diallo. Durant 3 jours, les congressistes ont mené plusieurs activités. Les travaux ont également abouti à l'adoption d'une déclaration sur la situation nationale et à l'élaboration d'une motion d'interpellation adressée au gouvernement au sujet du camarade Moussa Diallo. Une collision survenue le samedi dernier sur la route nationale numéro 1 au niveau du village de Nabadogo a fait un mort et 12 blessés, dont deux dans un état grave. L'accident impliquait un véhicule de transport en commun et un camion remorque. Les blessés ont été pris en charge et évacués vers des centres de santé pour recevoir des soins appropriés. La Brigade nationale des sapeurs-pompiers appelle une fois de plus les usagers de la route à respecter le code de la route et à s'assurer que les visites techniques des véhicules sont à jour. Les étalons cadets ont regagné Ouagadougou hier dimanche à l'aéroport international de Ouagadougou, où ils ont été accueillis par une foule en liesse. Ils ont participé à la Coupe du Monde des moins de 17 ans Qatar 2025. Éliminée en quart de finale par l'Italie 0-1, la sélection nationale revient avec les félicitations du public pour son parcours remarquable. À titre de rappel, la Coupe du monde de football des moins de 17 ans se tient jusqu'au 27 novembre prochain. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Yam leoogo la sũ-noog d sẽn paam yãmb rũnã yibeoogã d kɩba koeesã ne moor pʋgẽ wã pipi d na wilg lame tɩ ministr la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle ad bãmb kell n paama sõsg wotone ne yarg tẽngã rog mika taood dãmb wotone n leb n paase ne buusg d sẽn gomdame yaa kʋl-peelg province Nakabe région wã yaa beene tẽng ning b be be n boond tɩ yarg tẽngã yaa be yelle la d sẽn gom ne yãmba yaa sẽn kẽede ne zĩig poorẽ zabr sẽn zĩnd beene zag yɛng rãmb wotone hal tɩ pa yɩ nana ye dɩl sẽn kee ne rẽ wɛɛngẽ ministrã pa tʋʋm ne b zẽka b noor n kẽng b toore b to kosam bala tɩ b bãng b sẽn na n maan tɩ zab kãngã yɩ tɛk la wotone b kosame tɩ ned fãa bao yam n kõ a meng woto la ned fãa tẽ tɩrga b yeelame tɩ manesem kãensã buudã wotone bãmb pa na n leb n basa t'a loog saalg wotone b tẽega nin-buiidã bala tɩ b bãngẽ tɩ Burkina Faso nin-buiidã ne taab sʋka beem kae yaa be yɛng bala la Burkina Faso rãmb tara yaa terroriste rãmbã yaa rẽ tɩ b kose nin-bãmba bala tɩ yell buud woto buud sã n wa beem bala b lʋɩ yẽsg taoor wotone n wʋm taaba tɩ rẽ sõnem n yɩɩde dɩl zĩig pʋgẽ wotone ministrã sẽn zẽ koɛɛgã tẽngã rog n mika na namse rat n wilg tɩ yarg tẽng rãmb wotone rog n mika taood dãmba b wilgame tɩ bãmb wʋma neere ad bãmb menga na n kell n yãka raar wotone n yaa sugr kũun daare bas tɩ loog raare lebg n wʋm taab daare n na n yɩlẽ tɩ b fãa yɩ bũmba yembre wa ministrã menga sẽn kos tɩ yɩ to-to wã. Tʋm-tʋmdbã sul-kãsengã sẽn kʋʋ koɛɛg boond tɩ CGTB wa bãng tĩ tɩ bãmb paama taood soab paal wotone yaa Nicolas Ouedraogo n lebge b taood soab wotone dɩl yaa sẽn kẽede ne CGTB sulla rãmba b sẽn zĩnd b zĩndg naoora nii soab wotone tɩ sɩngẽ novembre kiuugã rasem pisi n tɩ baasã rasem 14 raare la b wa n tɩ yãk nin-kãngã tɩ b ledge Dr Moussa Diallo zĩigẽ dɩl rasem a tãab wotone b sẽn zĩnde tʋʋm buud toor-toore bãmb me sẽn da gãneg n na n tʋme b tʋmame dɩl kell yɩ wakat me b sẽn kõ b tagsg la b yãabo la b koɛɛga sẽn kẽed ne tẽngã nugã sẽn yaa soabã rẽ loogr poor me ad b maana koɛɛ wotone n tees gos neerã yaa sẽn kẽede ne bãmb me tʋmd n taaga a Moussa Diallo n kose tɩ b sulg n gese n sõngba. Sor zug fõobo n zĩnd so-kãseng ninga b sẽn boond tɩ route nationale numéro 1 wã m saam-biisi bee bãngɛ tɩ yella sẽn maana yaa tẽn-bil ninga b sẽn boond tɩ nabdgã. Dɩl yɩ sabaabo tɩ ned a yembr maan kaalem sẽn pʋglbã sõora taa bãmb 17, la bãmb 17 sẽn pʋgla sʋka yiib sãn pʋgre n ya kãseng wotone. Dɩl fãoobã me ad yaa kaare ne remorke la sẽn kell n kẽ taab wotone n wã ne zu-loɛɛga. Kibara me sẽn taa pãab rãmba t'a taoola tʋʋlem pʋgã b kẽngame la d b zẽka koɛɛme n kot nin-buiidba tɩ b sã n dɩk sora woto b maan gũusg hal wʋsg la b bãng tɩ sora meng wotone wã gomda neba b moon sake la b tũ woto la b leb n gesme tɩ b sã n wa rɩk sora woto bɩ meki tɩ mobila wa b sẽn boond tɩ visite technique. Yẽ soabã b to gesame mek tɩ bũmb pa tar mobila, mobila tara laafɩ, yẽ fãa a yaa bũmb sẽn tõe n kolge agsda rãmba weoogo. D bas ne yẽ wɩsgr kibarem sãn-biisi tɩ tõnd étalon bal tõodb nins yʋʋm sẽn pa tar 19 b lebg n wa Burkina Faso ka ne zaam n daara wotone. B sẽn wa n ta wa neb sõor yɩ wʋsg wotone n yɩ na n deeg b sãando n pʋʋs b nin-waoongo la b pẽgba tɩ b tʋ nidgã pãnga. Yaa sẽn keel ne kam nins yʋʋm sẽn pa tar 19 b wags taaba sẽn zĩnd Katara. Delle d sã n na n maan y tẽegr me nin-bãmba b yiisb lame quart de finale la rẽ tɩ b ra baood sore n na n kẽng demi finale la Itali tõoba n soe bia yembre tɩ bãmb da tar zaalem rẽ n soog tɩ b pa tõog n na n kẽng taoorɛ ye. La b sẽn lebg n wa wã delle neb wʋsg yɩɩme n wilg ba tɩ b sẽn kẽng n tɩ tão tão ninga wã bãmb gesame b yãame b pẽgb lame b sũur yaa noog nebã bɩ tẽege tɩ bãngẽ tɩ wagsta kãngã woto sẽn yaa n dũni wã gill wags taaba koam nins n pa tar yʋʋm 19 wags taabã a sẽn sɩngẽ novembre kiuugã rasem a tãab wotone wã ad yaa novembre kiuugã rasem 16 la a na n lebg n paga kʋlemse. Y barka tɩ a kiba kãensã n da be d nosi. Wẽnna sõsgd laafɩ tɩ Wẽnd sakr poore d yelbd n paama taab kala bilf.